Góðan daginn og velkomin á Morgunfundur Opinna Kerfa. Í dag ætlum við að tala allar annars Matt Scotney-Jones að tala Netwrix og nýjungarnar þar, sérstaklega í Auditor X kerfinu. Og ég kem svo eftir og tala eins nýjungarnar í Windows og hvað í boði í Windows 11, 22 og 365 og svo kem ég bara smá inn á breytingar í leyfismálum sem eru samt ekki að gerast fyrir í mars á næsta ári. Ef það eru einhverjar spurningar, endilega póstið þeim inn í chatið, þannig að við getum svarað þeim á eftir ef að tími gefst til. Og en öðru efni, það myndi ég Matt, are you there? Matt, you need to unmute yourself, I think. Sorry, yeah, Teams was not letting me unmute, so apologies. Okay. Good morning, everyone. Yeah, and apologies for being the only English speaker on this call, so I'll try and speak slowly as well. Yeah, thank you for the invite this morning. I'm going to just share my screen and bring up my presentation. I'm going to just go through exactly what Netwrix does for internal data security and how we can use some of our tools, and then I'll come on to some of the factors of our latest version, Auditor X, which some of you may or may not be aware of. So let me just make sure you can all see my screen and you can see the presenter mode there. Okay. Yes. Can everyone see that okay? Yep. Is that okay? Yep, fine. Fantastic, great stuff. Okay, so just to give you a quick insight to who we are as a business. So we effectively are a data security company that can audit your data, help with data governance, make sure you're meeting regulatory compliance. And we do that by accurately discovering sensitive information and proactively reducing its exposure and prompting detecting policy violations or any suspicious user behavior. So the key challenges that we address are, we'll go on to these in a little bit more detail, so I won't just spend too much time on this slide, but where businesses don't get enough visibility into what's on their network, what their risks for security, something that they might not be able to detect or investigate when they are hit by a breach. All of these things are things that Netwrix can address. So we are very sort of prominent in the NIST framework. So in terms of the identifying, protecting, detecting, responding, and recovering of that data. And these are some of the typical questions that we address using our Netwrix solution, both our auditing solution and our data classification solution. So the key things here, which we sort of find in the identify section are, which information is sensitive, what is regulated or business critical, and where is it located and is it at risk? And a lot of the time when we're asking these questions, it's a case of we have to re-ask. So, do you know if where your sensitive data resides and is it at risk? And people say yes a lot of that time, because obviously, it's the right answer for them to say. We actually ask them again, okay, do you actually know what data you have, where it resides, and what risk it holds to the business? And 9 times out of 10, we'll hear the response of, we know some of it, but we don't know everything. Things like who has access to the sensitive files and folders, who has read, modified, or removed these sensitive files. These are all things that are very tricky to just identify very quickly and easy without a lot of man time and man hours as well. So what we do is then we help not only identify and protect all of that information, but we then detect who is accessing that sensitive data. Is there any improper or abnormal activity with that? And then help you respond by the information we can give you and help
make that informed decision and response time in a very timely fashion. And then we help with the reporting of that and how to recover implicated data, for example. So that is step one. So with Netwrix, we can understand our security. We can understand our customers' security posture in key areas at a glance. So while automated monitoring and scoring enables us to easily prioritize our risk mitigation efforts. So, for example, Netwrix can help identify what critical data is overexposed to everyone in the organization, which also leads to a high risk of data breach, for example. So in addition to enabling initial cleanup, it's actually easy to continue to assess and improve on key areas such as permissions, data, infrastructure, and user computer accounts. And we start with an area where the risk is at the highest and dive into specific factors that require immediate attention. So if we find that the current thresholds for various risk factors do not reflect our customers' organization's priorities, then we'll then tailor them to the IT environment. And this fine-tuning will help close those will help keep a close eye on those risks that are most important to our customers' businesses. And after the top risk factors in each area are remediated, we can then help evaluate whether or not the security posture has improved by giving a risk score using a risk assessment and mitigation process. And again, that's something that can be run very regularly. So this is one area that Auditor X ties into very nicely. In the new version of our tool, you can now customize your initial dashboard. So effectively, with all of the risk scores, this is something that our customers find a really useful tool, because obviously it's showing them in real time and live what the risk factor is for the business. It's showing whether it's improving, it's decreasing, and they can now have that on their home dashboard as a quick glance for you to make sure that they're making the best informed decisions. That will also include other views, which will allow them to look at activity trends, for example, or maybe other reports that are more tailored. Again, having that on a single dashboard view can really help. So if I just move on to the next slide. So talking about reducing the exposure before it turns into a breach. So what we do as a business is we can automate the task of data classification across your entire environment. So that ensures that there's accuracy and consistency whilst freeing up valuable time. Obviously, time is money. So where you have to employ full-time people to do this, maybe that is a phenomenal cost of a salary head, where we can actually automate that and free up that cash flow to a role that may be more important for a day-to-day in the IT team. So it gives a really high-level view of what kind of information is protected, what you might be storing on premise in the cloud. That can include things like bank card data, medical records, PII data, and it goes along with exactly where the data is located and how much of it is there as well. And we can use this insight to ensure that there are no critical information is stored outside of a secure location in violation of any corporate security controls and regulatory standards. Obviously, with GDPR being so prominent in the market space and other regulatory compliances across the globe, this is starting to become a really critical tool to help with that identification. So with data remediation workflows we provide, we can also quickly move this information to secure into a quarantined area or remove excessive permissions until we're ready to make an accurate or informed decision about what to do with that data. So again, it's really about helping you identify and then help you make those next steps in a timely fashion. So seeing who has access to your sensitive data is really important. And Netwrix provides a deep insight into user permissions to sensitive data, removing the
burden of manually collecting permission assessments. Assignments, I beg your pardon. What it does is it can help us quickly spot unusual and improper use permissions, such as web developer having control over an accounting folder, for example. So we can then revise or revoke that access required to maintain that data confidentiality and enforce the principle of least privilege. So Netwrix then also enables us to conduct regular privilege assessments, which involve data owners in determining who should be able to access important files and who shouldn't have access to those important files. What all of this does overall, when you implement our data classification and our auditing tool, it effectively helps us detect and investigate abnormal behavior a lot faster. So we can actually then prioritize instances better with a single view of abnormal behavior and the associated risks, which then have associated risk scores. So you can see in this graphic here that we would then give a risk score to that user's profile. So we can then quickly hone in on a potential malicious actor, dive into the context of the attack and analyze the complete history of that user's actions. And then when using that information, we can ensure a more efficient and timely response to that threat. I talked about some of the costs involved. I mean, I won't spend too much time on this, but when you look at the costs involved of employing a dedicated head, you know, these are just some of the customers we work with that have actually saved significant money by implementing our solutions. And you can see that there's a mix of global customer here as well. So why Netwrix? We're best in class. That's the first thing to say, you know, and it's easy for a vendor to say that, but we honestly believe in the space we are playing in, we are best in class. Why is it a good fit for the environment though? Faster time to value. I mean, getting Netwrix started out of the box and getting a return on investment, you can get an ROI within days. It doesn't take months or years. So from an ROI point of view, the amount of you know, of ROI we can offer, because we come in at a very reasonable price point, and we're very transparent with our you know, with our operating expenses of the actual tool, because we help reduce those operating costs. High precision. Obviously, we get really accurate data classification results, and we can really focus your efforts exclusively on true value. We give you a lot broader coverage, so that helps gain confidence across the team, across the business. Obviously, we know these days that, you know, there are a lot more people involved in these conversations than just an IT department. There are, you know, security officers. There are even HR, for example, we find are quite heavily involved because of data they're handling. The integrations we have, the ecosystem integrations, which I'll talk about a little bit more about in a few moments. But we have a vast number of integrations that we work, you know, and other vendors that we work with and integrate into. So you'll probably find that what you already have deployed, Netwrix can integrate into. And then our support as well. First-class support, our knowledgeable customer support with, like I said, 97% satisfaction rate, only helps solidify our product into your environment. We also have all of this backed up with Gartner. So if you want to see what our customers really say, why not check us out on Gartner and check out our reviews from our customers on there. So this is really where Netwrix plays well. You can see that we have our split of audit and our data classification tool here. And it really shows the versatility of our products and the visibility across your entire IT. So the Netwrix platform includes a really broad scope of applications that can provide that single pane of glass view of what's going on across multiple data storage and backbone IT systems.
And that's both on-prem and in the cloud. And that really does help enable us to apply security policies consistently across that broad spectrum. It also enables you to add new applications whenever you require without a massive administrative overhead. And with the deployment, it's like I said, it's an entirely new solution, can be quite daunting, but Netwrix is actually really quick and easy to deploy. So again, it takes that sort of overhead burden away from you. And just to touch on that extensive ecosystem that I was mentioning a few minutes ago. So Netwrix Auditor actually integrates seamlessly into your IT environment through RESTful APIs. Like I said, there are 2 modules available. We can feed data collated by the Netwrix Auditor into an IT workflow solution, hence facilitating like change management or service desk workflows, which ultimately ends up speeding up incident responses. Our SIEM solution, or if you have a SIEM solution, you can enrich the SIEM outcome with more meaningful details and bring more context into it. And therefore you're maximizing your ROI of your SIEM solution, for example. We actually have our own PAM solution now, which was part of our acquisition from StealthBits. The StealthBits PAM solution does things slightly differently, so we can actually complement CyberArk and Thycotic and SailPoint in this as well. So we don't just work alongside them. We also have a product which kind of competes, which is a bit of a strange solution. But for example, if you already have Thycotic or CyberArk implemented as an example, you can still improve your privilege access management by implementing the Netwrix PAM tool, and we can still utilize the CyberArk and Thycotic vaults. We have something called Bring Your Own Vault. And then we can feed data from existing on-prem and cloud applications straight into Netwrix Auditor, and therefore you can centralize your security monitoring across the entire environment. So you can really see the versatility across there. Those are all my slides for now, but one thing I will touch on before I hand back over. So like I said, we've recently launched a new version of our auditor tool, which is Auditor X. So Auditor 10, I guess you could also call it. And again, what we're sort of really trying to do is do more customization for our reports, our home screens, to give access to the data that's really important for you as our customer. Make it a lot faster to do things like reporting on Azure AD users and roles, for example, because we all know that Azure is growing rapidly. Cloud in general is growing so quickly. So we need to make sure that where you're using the cloud and you're using Azure, that you can report much more accurately and faster on making sure that those security gaps are covered. Reports on SQL Server data reads, for example, so you can see what are your admins reading, and you can simply do that in a point, click, and know kind of way. So it's a very simple 3-step process, and we've increased our reporting on SharePoint, online SharePoint. So, I think SharePoint's it's such a great collaboration tool. There's no doubting that. But it can actually be the kryptonite to the organization's security and compliance. So with Netwrix Auditor X, what we can do is we can now spotlight the security risks like SharePoint online documents shared with external users that can be accessed by everyone, for example. So you can actually take action before a user's thoughtless click on a SharePoint button lands the organization in a data breach, for example. So there's lots of things that we're really focused on improving to make sure that we can not only help identify, but we can also mitigate and remediate those risk factors. So with that, that's me done. Thank you for your time listening today. Of course, if you have any questions, feel free to reach out to myself directly afterwards or through the Open Kerfa team. Thanks very much. Thank you, Matt, for this. But just one question about the network. The slides are available afterwards.
Yeah, we can make those available. Yep, no problem at all. In fact, I think I've already mailed them to the team at OpenCurfew, so we can have those sent out. Okay, great. Thank you. Sem sagt, upptakan af fundinum mun verða undir opin kerfi /viðburðir. Þar verður líka upptakan, þannig að það verður glærurnar og allt með. En ég ætlaði að renna í næsta efni sem var sem sagt Windows og nýjungarnar í Windows. Og í þessa stundina þá erum við með Windows nýtt, Windows 11, Windows 22 eða Windows Server 2022 og svo kom Windows 365. Við erum með 3 nýjungar í Windows heiminum. Þær eru, sem svo fyrir Windows 11 byrja þar, að það áherslan fyrst og fremst öryggi og það eiginlega bara öryggi. Því að má eiginlega segja að öruggasta stýrikerfið alltaf nýjasta útgáfa sem fullu leyti með öllum öryggisviðbótum sem til eru. Og Windows 11 einfaldlega öruggasta Windowsið sem hefur komið út. Það fullt af virkni sem var hægt að kveikja á í Windows 10 sem einfaldlega búið að kveikja á í Windows 11. Þannig að það margt sem var valkostur að kveikja á sem bara núna sjálfgefið að kveikt á. Við þurfum að hafa sérstaklega til að slökkva á því ef við viljum ekki. Þetta skipt upp í nokkra hluti. Það virtualization based security. Það einu og veru sem kallast VAF-BS og það sem slekkur á einangrar hluta minninu frá stýrikerfinu sjálfu. Þannig að það að verja þennan kjarna sem allir vírusar og allar veirur vilja komast í og á að tryggja það að gögnin okkar eru örugg og að það ekki hægt að komast inn í kerfið sjálft. Og það líka hluti eins og kernel mode integrity sem staðfestir að allar skrárnar séu óbreyttar, þær eru eins og þær eiga að vera, þær eru rétt stimplaðar og vottaðar. Og þannig að það startaði þeim ekki upp ef það búið eitthvað við. Þetta nýti sér virknina í Windows sem bara Hyper-V virkni, þannig að fyrir Windows 11 fyrir þessa virkni þá þarf að vera örgjörfi sem styður virtualization, Hyper-V virkni og það til að geta virkjað þetta VAF-BS. Og svo þar að auki þá þetta sem búið að vera til lengi í Windowsnum, Application Guard, Credential Guard, Windows Hello og Windows Hello for Business og margt svoleiðis fleira. Og þetta áfram í Windows 11 en búið bara að fara aðeins lengra með og komið meiri virkni í það. Og sem kemur líka áfram með öryggið að það í Windows 11 styður sem TPM 2.0 kubbin. Margar vélar búin að vera með 1.2 útgáfuna af TPM kubbi. Og þetta kannski stærsta ástæðan fyrir því að það kemur út Windows 11 í staðinn fyrir bara Windows 10 áfram að Windows 11 og vélbúnaður sem mun vera sem koma með merkinu á sér, vottaður fyrir Windows 11, hann mun styðja þessar nýju kröfur móti því sem getur kannski ekki treyst að tölva sem merkt fyrir Windows 10 myndi vera með réttu tegundina hardveri. 2.0 kubburinn, hann kemur eiginlega með aukna virkni til að vista í sambandi við dulkóðun, systemgardi til að verja stýrikerfið, autopilotinn, hann getur fyrir að nýta sér kubbinn til þess að verja notenduna sína og lykilorðin og sama með fingrafara og andlitsþekkingar lausnirnar. Það eru fyrir að nýta sér TPM kubbinn. Sem sagt, UEFI Secure Boot,
að verja startið á vélinni, þannig að í staðinn fyrir hefðbundna gamla BIOSinn að fara almennt að nota UEFI, að það þýðir að þegar við ræsum tölvuna þá tékkar hún á því og athugar það hvort það sé búið að eiga eitthvað við BIOSinn, stýrikerfisskráirnar, búið að breyta eitthvað vélinni frá því að hún var síðast endurlest. Og eitthvað óvinnilegt þarna sem í gangi. Og þá mun hún bregðast við því og jafnvel lóta aftur því sem hún veit að í lagi yfir það sem sem sagt nýja hlutin. En svo líka til þetta hardware enforced stack protection og það hugsað til þess að þegar verið að reyna að nota buffer overflow eða einhverjar leiðir til að koma inn einhverju vondum hlut inn í stýrikerfið eða inn í prósessin sem í gangi, þá komið lausnir innbyggðar í stýrikerfið sem sagt taka á þessu þannig að þeir samþykkja ekki hlutin nema að séu vottaðir, virkir og fylgi ferlum. Þannig að allt sem óvænt mun vera sparkað út. Það sem svo líka komið, það Microsoft Pluton processor. Það sem sagt TPM og gubbur sem verður til, hægt að vera með firmware frá Microsoft á, sem þetta sem kallað chip to cloud security. Það var gubburinn sem farin að sjá samskiptin og verja samskiptin í skýinu á móti vélbúnaðnum sem þú ert á. Og þetta líka alveg nýtt og sennilega fyrst núna bara í Surface-vélum en mun hugsanlega koma í fleiri búnaði. En að öðru leyti með Windowsin þá sem sagt hvað nýtt. Það notið þetta viðmóti líka. Það kannski startbarinn. Það búið að setja þetta í miðjuna. Þetta kannski orðið að hluta til svolítið makkalegra útlit. Kantarnir orðnir rúnaðir en ekki 90 gráður. Það frá að draga líka meiri upplýsingar fram í starttakanum. Við sjáum að það eru skjöl sem hefur verið síðust notuð. Þau koma þarna fram og það hægt að breyta honum eins og við viljum. Teams orðið innbyggður í stýrikerfið og þarna Teams að koma inn sem personal Teams, þannig að við getum notað Hotmail-akkántin eða Outlook-akkántin okkar, Microsoft-reikningin, til þess að vera með Teams svona personal, enga Teams. Og þarna Teams að koma í staðinn fyrir Skype-in, gamla, sem búið að vera bara Skype en ekki Skype og Business. Og þarna orðið svona, eitt smellur til þess að hefja fundi eða spjalli eða annað. Hlutur sem ég var strax hrifinn af í Windows 11 þetta snap layout að ef ég fer yfir takkan í miðjunni að maximæsa skjáinn þá dettur niður þessi gluggi og þar get ég valið glugginn sem ég að velja hvaða hlut af skjánum vil ég að þessi gluggi taki. Við taka allan gluggan, 1/3 glugganum, hvernig vil ég skipta skjánum upp í einingar. Og þá raðast þetta eftir því. Og það sem gerist ef ég myndi velja eins og þennan reit sem blár núna, þá myndi þú spyrja mig, hvaða forrit viltu, hvaða gluggi á að vera í næsta bili og næsta bili. Þannig að hann raðast skjánum upp fyrir okkur. Og þessar stillingar man kerfið. Þannig að ef við myndum eins og með dokku, ef ég tæki tölvuna svo úr dokkunni, þá dettur hún tilbaka yfir þá sameinast allir gluggarnir á skjáinn sem verður eftir, sem þá kannski svo fartöluskjárinn. Næst þegar ég tengi tölvuna í dokkuna, þá fara gluggarnir aftur á sinn stað þar sem við voru áður. Hann áttar sig á því hvort við erum með einn skjá eða marga skjái. Og þannig að við þurfum ekki að fara að leita af glugganum sem var á skjánum sem var lengst til hægri, heldur hann komin á fartöluskjáinn, en á sama hátt að þegar við tengjum hann aftur í dokkuna, þá erum við komin aftur á skjáinn sem lengst til hægri. Desktoparnir eru komnir líka, að það að búa að vera með marga desktopa, mismunandi kannski vinnuumhverfi,
eftir hvað maður að gera, þannig að það auðvelt að hoppa á milli. Þetta virkni sem búið að vera svo sem lengi í Windows en ennþá þægilegri í Windows 11. Og annað þá það þetta terminal appið, það búið að vera til líka í útgáfum á undan. Þarna hægt að vera með í einu appi þá command glugga eða terminal glugga sem við þurfum á að halda. Og svo það PowerShell, command prompt, Cloud Shellin eða hvað það sem við erum að nota. Mjög þægilegt og góð viðbót. En kannski eina stærstu breytingunum þarna megin frá að það kom ný vefverslun í Windowsin og í henni sem sagt höfum við beinan aðgang að setja Android upp inn á Windowsin. Og það núna, þetta gegnum Amazon og núna þetta rúmlega 500.000 Android app sem við getum installað inn á Windowsin og notað á tölvun okkar. Aðeins Windows árið 2022, það sama sem að gerast það öryggið og Windows serverinn og Windows 11 eru mjög skildir, þannig að það eiginlega mikið af virkninni örygginu sem komið í Windows 11 eða líka í Windows Server 2022. En tengjanleiki eða connectivity að í 22 serverunum TLS 1.3 orðin sjálfgefin samskipti í dulkóðun. Það komið sem sagt Secure DNS, þannig að við getum verið með DNS fyrirspurnir yfir HTTPS. Og það svo sama þar að hardverið það sem á að tryggja öryggið, þannig að við erum líka með TPM 2.0 stuðning. Við erum með firmware protection sem sem sagt að það ekki hægt að skipta firmware nema að fylgja einhverjum ferlum, þannig að það ekki hægt að ágjöra hægt að koma inn einhverju veiru í gegnum firmwareið og serverinn líka nýta sér þetta virtualization-based security eins og Windows 11 gerir. Og sama í honum að í raun og veru erum við eldast mikið af virkninni sem öryggisvirkni í Server 2022 var komin í Windows Server 2019. Við vorum með Defender, ATP-in, við vorum með ATP Exploit Guard-in og Attack Surface Reduction og Controlled Folder Access. Þetta var allt komið í 2019. Það sem Windows Server 22 kemur viðbót Hardware Root of Trust, við erum komið með Firmware Protection-ina, WAF-BS-in og Connectivity-ið. En öllum líkindum munum við fá sambærilega mynd aftur í næstu útgáfu Windows, þannig sem að það sem innifalið í Windows Server 2022 komið í þá og svo eitthvað viðbót við það. Þetta snýst allt öryggi í dag. Defenderinn, hann líka alltaf farin að teygja sig meira og meira inn í serverheiminn og til dæmis getum við kveikt á tamper protection, þannig að við getum komið í veg fyrir að setjast að notendur, kerfistjórar, einhverjir gætu breytt einhverjum stillingum sem við viljum ekki að séu breyttar. Og admin centerið sem búið að vera til núna, komið það í 2016 serverunum, að það áfram í Windows Server 2022 og það sem kannski athyglisvert þar að efstu 6 valkostirnir eru allir Azure valkostir. Og að það hægt að tengja serverinn við þjónustur í Azure og svo nota þá admin centerið til að stjórna þjónustunum í Azure. Til dæmis eins og Azure Arkin, hann komið hægt að tengja beint við serverinn. Við erum komið með tengingu við Kubernetes, þjónustunar í Azure, backupið, fælsynkið og til dæmis eins og með fælsynkið þá getur Windows Server 22 verið svona hot geymt gögnin sem eru geymt í Azure fælskerfinu, að hún geymir heitustu gögnin sjálfur á sér. Þannig að
og synkar þau upp. Þannig að skrár sem alltaf verið að sækja, þær geta legið á servernum hjá okkur, móti því að svo kaldari skrár fara upp í Azure. Já, það sem kemur líka að út af þessum öryggistillingum þá Azure sem sagt, þá admin centerinu komin inn security stillingar og þarna gætum við að séð bara þessi þjónn sem við erum að skoða núna hann með öllum þessum stillingum inni. Þar þurfum við að bregðast við. Já. Og aðeins Windows 365, hvað nú það? Það sem sagt skilgreinað sem Personal Cloud PC. Þannig við stjórnum Windows 365 algjörlega gegnum endpoint managerinn, gamla Intunið. Við setjum upp í Azure tengingar, sem sagt VPN, þetta point-to-point tengingu frá Azure-num inn á umhverfið okkar, til dæmis eins og til að hafa samband við on-premise dóminu okkar, serveran okkar og við getum verið með við getum stjórnað hvaða image fyrir inn á vélar. Það getur verið image frá Microsoft og það getur líka verið image sem við setjum upp og lótum upp. Þannig að þegar við setjum upp nýja vél þá notar hún okkar image. Og þetta viðmót aðgengilegt í gegnum Vafra, til dæmis. Þetta bara eins og hvert annað app, þessi vél. Og það skiptir ekki máli á hvaða tæki við erum við með Maca, þá fáum við bara vélina upp. Og vélin þegar hún kemur upp, þá hún að fullu leyti tengd. Hún þá tengd inn í okkar umhverfi, getum opnað okkar forrit, komast í okkar fælgögn og prenta út á okkar prentara og allt það. En hún getur líka nýtt sér það sem í kringum hana, eins og prentari sem við uppsettur á tölvu, við getum prenta út á hann, ef við leyfum það. En þetta lausn sem sem sagt, ansi mikið managed, að við hugsum þessi glæra alltaf segir, ok, ef við erum með remote desktop þjón, þá erum við að mestu leyti að sjáum hann öllu leyti sjálf. Og því meira sem við lengra til hægri við förum, þá í raun og veru Microsoft eða að sjáum meira og meira, fleiri hluta af þjónustunni og í raun og veru fyrir Windows 365 erum við bara að hugsa notandan og hvaða tæki notandinn má nota, hvaða útgáfur af Windows 365. Og uppsetningin í bakendanum einfaldlega svo að við erum með, þetta í skýinu, þetta lifir í Azure heiminum og við getum verið með mismunandi hurðir eins og þau kalla front doors þarna og það getur verið einfaldlega bara í hvaða heimsálfu erum við og hvar viljum við, hvaða hurð næst notandanum. Fyrir okkur verið það Holland eða Írland. En það þessi tenging beint á móti þá Azure regionin okkar og svo gætum við verið með svo innan fyrirtæki sem bara okkar vantengingar til þess að tengjast. Við getum að sjálfsögðu gert líka beinatengingar. En svo þegar við erum staddir eitthvað staðar fyrir utan fyrirtækið, þá einfaldlega erum við að nota bara internettenginguna til að tengjast. Og já, þetta var aðeins hraðferð þetta nýja Windows. Þetta fjalla ansi mikið, mjög lengri tíma hvert og eitt af þessu. En leyfismálin, ég ætla að minnast aðeins á þau að breytast 1. mars á næsta ári. En það eiginlega ekkert hægt að gera í þeim fyrir en áramótið, upp á áramótum. Það sem að gerast að það eru ákveðin leyfi sem að hækka. Og hérna sem sagt að Business Basic að hækka úr $5 í $6. Og hérna Office pakkan að hækka líka. Þessi leyfi munu hækka þetta 1. mars á næsta ári. En þar fyrir utan að
sem sagt, eins og hefur verið með leyfins að þá höfum við getað talið einu sinni í mánuði og við höfum verið með hana sveigjanleika að geta sem sagt talið hver mánaðamót og farið upp og niður í leyfum. Að ef að við viljum geta fækka leyfum sem sagt á milli mánaða þá sem sagt verður 20% álag á öll leyfin. Þannig að sem sagt, leyfi sem kostar taka Windows 365 E1 mun kosta 1. mars $10. Þá munu, og ef við viljum hafa það í mánaðarlegri talningu, þá mun það fara í $12. Og en á móti verður boðið upp á að geta verið með leyfi, verið með blöndu af þessu, verið með ákveðin leyfi sem eru föst og í raun og veru bara hægt að telja einu svona ári. Það er alltaf hægt að fjölga leyfum, það var ekki hægt að fækka leyfum og en eini tíminn til að fækka leyfum væri í þessari endurtalningadagsetningu. En það er hægt að líka vera með blöndu, þannig að við gætum verið með kannski, erum með 100 starfsmenn, gætum verið með 95 leyfi sem eru föst og 5 leyfi sem eru sveigjanleg, þannig að það er bara fyrir eftir því eiginlega hversu lengi reiknum við með að nota leyfin. Er það meira en 5 mánuðir eða minna en 5 mánuðir? En þetta er breytingin, við munum fjalla þetta mun betur þegar nær dregur áramótunum og nær dregur þessari dagsetningu. Og ef það er eitthvað spurningar þetta og þá er líka að senda á post líka á salat og opinkerfi.is og ok.is og inn á hugbúnaðar@ok.is. Þetta var svona hröð yfirferð yfir það sem ég ætlaði að fara í gegnum. Ég stendur ekki eftir hvort það voru komnar eitthvað spurningar. Hvenær er raunhæft að setja fyrirtæki fyrir að deploya Windows 11? Það er já, hvað gerist þegar? Já, það er sem sagt Windows 11 komið út, en eins og oft þá er Windows Windows 11 stýrikerfin komið út, svo kemur mánuði seinna cirka sem að það verður svona business ready útgáfa Windows. Það er eftir, ég man ekki hvort það er eftir 30 daga eða 60 daga, að þá er sem sagt eru við búin að stimpla það þannig að þetta fyrir að tilbúið í fyrirtækjaheiminum. Það er sko ég er búin að keyra Windows 11 í sem sagt fast preview build í núna meira en 6 mánuði og ég hef ekki lent í neinu stóru. Það var aðeins fyrst þegar maður prófaði þetta, þá var maður að lenda í einhverju smá draugagangi. En upp á síðkast er þetta bara mjög stöðugt. Það eru líka hlutir sem þarf að hugsa út í, það er eins og að Windows 10 er það kemur ný útgáfa á 6 mánaða fresti. Það kemur þeir munu hætta að gefa út Windows 10 útgáfurnar, þeir fara bara að færa í Windows 11, því að 11 er tæknilega að sé bara framhald af Windows 10, það kemur smá útlitsbreyting. En virknin á bakvið er bara áframhald. En almennt séð, þá sko, stuðningur við stýrikerfi er cirka 2 til 3 ár og gott dæmi er að allir serverar í dag sem eru Windows Server 2012, kostnaði 2012 eða 2012 R2, þeir eru orðnir out of support. Þeir eru komnir í extended support og sem þýðir að það þarf að kaupa sérstaklega leyfi upp á það ef maður ætlar að geta leita þjónustu út af því. Og það er ekki hægt að kaupa svoleiðis extended support nema að maður sé með enterprise samning við Microsoft. Þannig að það er þannig að það þarf að passa sig að uppfæra líka.
En það hægt að, sem sagt, líka í Windows uppsetningunum þá til, sem sagt, þessar 6 mánaða uppfærslur á Windows eins og við erum búin að elta. Á Windows 10 búið að koma 6 mánaða frest út með nýja útgáfu, en það líka til sem heitir Long Time Service Branch, sem þýðir að við getum sett upp Windows sem breytist ekkert nema öryggisuppfærslurnar næstu þangað til að við setjum inn aftur ISO-skrá og uppfærum. Það ekki að taka breytingar inn í sig. Já, einhverjar fleiri spurningar? Það er kannski ágætt líka, þegar við uppfærum Windows þá höfum við þessa 2 valkosti. Við getum ákveðið að velja uppfæra bara öryggishlutann en ekki uppfæra Windows útlitið eða versjónina, en það er alltaf í bara takmarkaðan tíma. Þannig ef það er ekki fleiri spurningar þá bara vil ég þakka kærlega fyrir komuna í dag og endilega að eitthvað eru frekari spurningar þetta bara hafa samband við mig eða við sala@ok.is eða ykkar viðskiptastjóra. Það hjálpaði okkur áfram. En bara takk fyrir okkur.